Selamat pagi. Sekarang hari Sabtu tanggal 8 Desember 2018. Saya sudah usia 10 bulan. Dan ini pertama kalinya dia main tanah. Selalu minta keluar. Reget. Ya Le. Biasanya mainnya di dalam terus ya. Sekarang pengen di luar dia. Ya sudahlah, biar kotor sekalian. Tadi sudah ngemplok sandal. Ngemplok apa ngamplok, Dek? Ngemplok. Ngemplok. Sudah tahu rasanya. Loh. Loh. Kotor. Kotor-kotor. Ya, Le. Dadah, Cayas. Sampai jumpa teman-teman.